Meunyoe memang secara pribadi tameurumpok langsung, insya Allah, lôn yakin, hana peudaleh, hana peusalah lôn. Bèk neupike lôn jak lawan ulama, jak lawan teungku keu. Lôn karena siap untuk membela ulama Aceh, bèk lé keunong fitnah untuk yang kesekian kalinya, jai that-that ka. Maka jih hilang kepercayaan rakyat kepada ulama ketika nama ulama ini kita seret ke A, ke B, ke C. Meunyoe kita harus berjuang kali ini dalam dunia politik, teungku-teungku. Ayo! Bèk neupike lôn hana lôn dukung teungku-teungku. Ya. Kiban bak Abi Rajul? Ilôn hana habéh lôn deungoe lom, kiban pembahasan, kiban kesimpulan ku RK. Nyang keu sesuai lagèe meurumpok bunoe di Pidie, lagèe lôn peugah bak droe cit bunoe, karena memang lôn piôh inoe untuk supaya di ureueng-ureueng nyoe ngat geudeungoe kupasan daripada droe Teungku RK. Ya, meunan. Cuma meuteupeu lom panyang data nyoe Abi. Kesimpulan mantong. Kiban kesimpulan ku RK. Di kamoe pre-pre klarifikasi dari droeneuh. Yo, yo, alhamdulillah, Abi, alhamdulillah, Tata. Jadi kan, sebenarnya tidak secara langsung untuk menyudutkan gurèe-gurèe geutanyoe nyang seumeubeuet bak TikTok, kon nyan haba. Duek masalah mita gift, gobnyan na ijok gift segala macam, kon nyan haba. Dikala lôn kalon gurèe-gurèe geutanyoe seumeubeuet, nyoe le ék peunyakét-peunyakét keunan nyang ikheun keu teungku, nyoe sakét até lôn. Bahkan secara pribadi, lôn datangilah Walid Zakaria ngon Walid Masyhur, lôn sampaikan dak jeuet bèk lé hadir tanyoe keunan karena brat that iseueb ka lôn kalon. Ilôn sakét até lôn ikheun keu teungku. Dek nan ka tatem seumeubeuet, tapi sama Allah, nyang namun iseueb droe-droe nirok sakét até keu ureueng Marang Gapu. Nyan, nyang namun lôn kalon hana lagèe hana jih di Walid Masyhur keu nyan lagèe droe keu kan. Walid Zakaria pih meunan, ingat ku nyoe kiban cara ku peugah keu nyoe, mukuk takat tiga dalam dakwah nyan. Nyan namun watèe ka meukoh, watèe ka meukoh keusan jih ka beda. Maka hari ini lôn hana lôn peukheun, hana lôn salahkan mereka yang berkomentar negatif, itu tidak. Bahkan putéh até, insya Allah, lôn peugah bak Allah, ka lôn peumeu'ah. Ya, komentar-komentar nyang hana jroh nyan mandum ka lôn peumeu'ah, Abi. Dan meunyoe memang ada na harapan, Abi, gurèe-gurèe geutanyoe lôn, lôn pakat. Meunyoe tu, oh, ureueng geupeugah hana ramé, dia ramé that bak TikTok. Silakan. Neuteumbot buet ju bak TikTok hana meudaleh. Cuma harapan lôn, Abi, gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka geutem hadir dalam dunia TikTok untuk seumeubeuet, artinya menyampaikan ma'ruf, kebaikan, beugeutem cit dalam hal mencegah akan kemungkaran. Ya. Jadi, hal mungkar geutem cit nyoe meunyoe na gurèe-gurèe geutanyoe nyang geuteugah mungkar, bahkan kon geubela teungku, malah geubela peunyakét. Ulôn nyoe hana teurimong. Jadi, mau jih tanyoe teungku beukompak di inoe. Meunyoe na ureueng nyang tem teugah mungkar, tadukung. Kita yang tidak mampu mencegah mungkar, mampu kita hanya menyampaikan ma'ruf. Tapi bukan berarti menjatuhkan gurèe geutanyoe nyang mencegah kemungkaran. Nyang keunan, jadi bersinkron. Ya, paham, Bang. Bunoe, hai nyoe saran lôn bacut teungku kan. Nyoe. Nyoe kan generasi muda khususnya, ya, belum mengetahui mana yang ma'ruf dan mana yang mungkar. Nyoe, jadi nyoe, langkah nyoe. Kalau tacegah amal ma'ruf nahi mungkar, payah tapeuturi lé bak si hamba nyan, teuh nyang ma'ruf, teuh nyang mungkar. Nyoe. Beuna beuet seumeubeuet ilèe nyang penting. Nyoe, nyoe, nyoe. Seumeubeuet, ketika na nyang ma'ruf ka ituri dan nyang mungkar ka ituri, tapi tetap nyang mungkar dan nyang ma'ruf hana ipeubuet, nyan baru tacok tindakan amal ma'ruf nahi mungkar. Jadi oleh karena nyan, nyoe menurut ulôn, seumeubeuet bak media, apapun bentuk medianya, terlepas dari nama, Facebook kah, TikTok kah, YouTube kah dan sebagainya, itu media. Ketika media nyoe hana tamanfaatkan lé geutanyoe untuk dakwah ke nyang ma'ruf dan tu yang untuk tacegah nyang mungkar, maka media nyoe dimanfaatkan lé gob. Nah, cocok, cocok. Ketika, terlepas dari apapun nama media, itu media. Kita tidak bisa menyalahkan media. Cuma oknum yang ada dalam media itu yang perlu kita benarkan. Nah, ya, ketika Abi, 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 beleh, beleh. Dalam penyampaian Abi, bèk meuseubut media. Sabab ilôn kon media nyang lôn salahkan, karena media nyan kalimat jamak. Ya, jadi TikTok, TikTok mantong. Ilôn hana lôn sebut ata nyang meuseubut lé Teungku RK, lôn hana lôn sebut nyan. Lôn Oh, meunan, meunan. Hana lôn sebut ata nyang neuseubut lé Teungku RK. Cuma bahasa lôn, nama media, apapun dia bentuknya, itu adalah sebuah media. Ketika media itu tidak kita gunakan untuk mendakwah amal ma'ruf nahi mungkar, maka media itu akan digunakan oleh orang lain. Nah, ketika saboh-saboh media yang di dalamnya ka le kemungkaran, apakah itu media itu kita tinggalkan? Harusnya kita masuk dalam media itu untuk membenarkan, untuk yang Tanyoe meunyoe tapahami lé tanyoe lam TikTok adalah salah satu daripada sekian banyak media adalah le kemungkaran inan, kan berarti dia gurée tatuet droe di inan kan, meutamah tapeuramé keunan. Nyan media untuk kita bersihkan daripada segala yang mungkar. Untuk taba yang ma'ruf. Nyan menurut pendapat lôn. Jadi, nyan manfaatkan lagée ureuëng meunoe. Uroe nyoe ketika tanyoe tasuet droe teuh gurée-gurée bék taseumeubeuet bak TikTok. TikTok nyan pun tetap na. Nah, ketika hana ba yang mungkar. Meunyoe gurée hana hadir lam TikTok untuk geujak ba yang ma'ruf, maka akan hadir ureuëng laén untuk jak ba yang mungkar. Uroe nyoe aplikasi TikTok nyan hanjeuet tamusnahkan. Tetap na. Apa yang terjadi, setiap HP aneuk generasi muda tanyoe na aplikasi TikTok, dia akan menonton yang tidak, yang layaknya mereka tonton. Maka hadir gurée-gurée nyoe untuk memperbaiki yang tidak, yang sudah rusak itu. Nyoe terlepas, nyoe tukar pikiran tu, RK. Yo, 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 yo. Ya. Jadi, watée sigohlom ibagi gift, sigohlom jeuet live inan bak TikTok, meusidroe Teungku hana hadir keunan untuk seumeubeuet. Ketika kana atra nyan ka keunan mandum, kon gara-gara amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi, nyan ulôn bék tapungkiri, bék tapeunafi atra nyan. Jadi, ulôn maka jih rhot meuseubuet untuk lagée bahasa idéh pakon, karena ijadat, karena sesuatu memang yang berlaku itu tidak diakui. Ha? Han diakui nyan. Nyan kan hal nyoe, jinoe mungkar abi, abi meu'ah. Mungkar. Aneuk SD tatanyong bak jih. Nyan hana tôb aurat, itu peue jih nyan mungkar. Aneuk SD, pulom jinoe peureuté ceurapée-ceurapée geuleugong nyang ka tuha iboh-boh ka jeuet taroh masée, nyan hana itu peue mungkar. Ilôn nyang sakét até ku geutanyoe nyang ka tatem seuru keubaikan, ketika ipeubuet mungkar, hana roh ureuëng nyang menyerukan keubaikan untuk mencegah keumungkaran nyan. Nyan masalah abi. Pakon di gurée-gurée nyan geuhi mawak jih nyang peubuet mungkar, peue kareuna le itiek singa capiek nyi. Nyoe tukar pikiran abi beuh. Ya, ya, apa dasar tu? Bukan, ya. Ilôn lôn cerita pribadi bacut, Teungku RK, supaya jeuet pengalaman bagi yang lain. Lôn, aplikasi, lôn meukat HP. Lôn meukat HP dan iPhone di Borneo, na toko Android dan toko iPhone. Tapi aplikasi TikTok nyan mubulée hamé lôn phon. Alhamdulillah. Ha, hana aplikasi TikTok lam HP lôn. Nah, ketika saboh uroe na aplikasi nyang HP nyang lôn bloe na TikTok, roh lôn buka, kebetulan na lôn buka. Ketika nyan lôn ikuti dalam TikTok lôn keu bak aneuk miet lôn, Rajul dan aneuk lôn. Rajul ka download tiga aplikasi TikTok nyoe, lôn keuneuk kalon kiban putra lam TikTok nyoe. Di-download lah. Lôn dengan karena Allah lôn peugah, lôn hana teupeue na gift lam TikTok. Hana lôn teupeue na, karena Allah lôn peugah, apa cahaya pun neraka. Hana lôn teupeue na gift. Nah, ketika lôn telusuri lam TikTok, rupanya bukan hanya yang negatif yang ada, tapi yang positif pun ada. Nah, ketika na oknum-oknum yang mengharapkan, lôn na raseuki ureueng laén, Teungku RK. Lôn pegawai negeri, lôn na lôn buka. Jadi hana, ketika na lheueh pengajian ataupun na lheueh tanya jawab lembaga agama, nyan hana lôn harap bak gift nyan. Nyan pribadi lôn, terhadap ureueng laén lôn peugah. Ya, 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 ya. Jadi, yang maksud lôn peugah, jika na oknum-oknum yang mengharap gift dalam TikTok, ya, segelintir oknum. Mungkin meunyoe tapeugah hana ikhlas, persoalan ikhlas nyan persoalan pautan hati ureueng nyan ngon Allah. Betul. Nyang pribadi, pribadi. Tadalami hati ureueng nyan. Kan ya? Betul, betul. Dan hana tavonis gob ikhlas atau hana ikhlas. Hana bahasa keunan, Abi. Tu bunoe. Katakanlah tidak ikhlas. Katakanlah tidak ikhlas. Tapi hana ikhlas berarti manfaat ileumèe, geutransfer ileumèe keu ureueng laén, gobnyan hana manfaat karena gobnyan hana ikhlas. Tapi manfaat ileumèe nyang dirasakan lé ureueng deungoe cukup rayeuk. Manfaat karena memang katakanlah tidak ikhlas mengharap gift. Tapi bagaimana dengan orang yang terima? Diterima apa yang sampaikan lagèe nyan, diamai apa yang sampaikan, nyang barokah hana jipeubuet, ka idong peubuet. Manfaat luar biasa. Jangan lihat dulu pada ikhlasnya, tapi lihatlah pada konteks amal, apa kan manfaat daripada ilmu yang didapatkan. Katakanlah contoh laén, Teungku RK. Lam hal meuseudekah, lam hal meuseudekah, uroe nyoe meunyoe taharap beuikhlas, bèk lé tapeugah lheueh meuseujid meupageue meunasah lheueh. Nyoe tapreh ureueng ikhlas. Hana patéh buka céléng meuseujid, padum ôn na ôn 100 jalan, padum ôn na 50, padum ôn na nyang le siôn ribèe. Nyo, nyo, jadi tapreh ikhlas, bèk lé tapeugah tapeudong meuseujid, meupageue meuseujid na lheueh. Tapi minimal neupeugah lé ayah. Ayah Sop neupeugah. Dan lôn pengajar Pak Yusuf, minimal kana lah manfaat, peukheun kana cara nyang untuk peugah kriet ilèe. Nyo. Ikhlas dia ingin bikin tu. Tapi manfaat lheueh meunasah, lheueh meuseujid. Ubé na manfaat. Baik keu geukheun lé nyan, ikheun lé ureueng laén, ilôn 20 boh seumén. Geukheun lé nyan, lôn 50 boh seumén. Nyan deungon hana ikhlas dia kheun. Tapi 50 boh seumén manfaat untuk nyang ka jiôh dah, Abi, bèk lé. Bèk lé, bèk lé, nyang ka jiôh dah, nyan. Nyang lôn maksud, Teungku RK, tanyoe persoalan ikhlas ngon persoalan ureueng nyan ngon Allah, pautan até ngon Allah. Tapi manfaat ileumèe teutap meurumpok lé ureueng nyang deungoe. Beutôi. Beutôi, bèk lé, bèk lé, bèk lé, Abi. Nyang maksud lôn ka jiôh that kan, karena bahasa lôn walau dinilai lé sebagian besar ureueng Aceh bahwa sang-sang tujuan itu lôn peugah ureueng nyan geuseumeubeuet hana ikhlas, geuharapkan kon nyan bahasa maksud lôn. Kon keunan bahasa nyan, ilôn ka lôn peugah di awal video bunoe ka lôn terangkan, tidak bermaksud untuk menyudutkan gurèe-gurèe lôn, mengklaim bahwa mereka tidak ikhlas mengharapkan gift, kon nyan haba. Roh mupeugah atra nyan, dikarena watèe geuserukan ma'ruf, nyang mungkar jih watèe tham hana roh nyoe, peu keuh jeuet takoh, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Jadi ketika geutanyoe ka taserukan kebaikan, pakon kemungkaran hana roh geutanyoe. Nyang keu maka meu'ah Abi, meu'ah kepada seluruh pendakwah, khususnya untuk di Aceh ya. Lôn lakèe meu'ah siplôh jaroe tu ulèe, lôn pernah lôn bersuara di Horas, kedai kopi Horas Bernun, pernah lôn musu inan kumpul pendakwah. Lôn peugah ilôn kenapa untuk menyerukan ma'ruf, itanyoe adak bak lam lungki empung ceurapée jih iundang teutap tajak. Peue karena na ibi amplop? Nyan bukan mengklaim mereka mengharapkan amplop. Tetapi meunyoe ma'ruf ka tatem serukan, apa salahnya kemungkaran pun tatreun? Nyan Abi kalon jinoe. Ha? Kok kompak watèe iseuk lôn, iteunak lôn kompak bansigom rakyat Aceh. Lôn peugah, ukeue nyoe na lom konser di Aceh. Ukeue nyoe, insya Allah, bèk teukabu neubi lé Allah, na lom konser. Lôn neuk kalon, na kompak bansa lôn untuk tateugah mungkar nyoe. Nyoe keuneuk anco teuk Aceh nyoe, ilôn nyan harapan Abi. Mungkin meunyoe taduek secara bertatap muka langsung Abi, baru neutu'oh kuatra metode nyang lôn jalankan uroe nyoe. Bukan semata-mata untuk menjatuhkan mereka. Ilôn bersyukur dan berterima kasih kepada gurèe-gurèe nyang teumeubeuet bak TikTok di mana saja. Itu mereka membantu untuk memperluas hukum-hukum Allah, syariat agama Allah. Itu bagus. Tetapi dikala na kemungkaran kamoe watèe jak seuru, jak ubena, bahkan kamoe peugöt grup, beumeusapat ubena peutungku-tungku dakwah. Nyoe na nyang hantem. Nyan urusan ulama, nyan urusan MPU, nyang peureute geuligong catok brok nyan, nyan cukup sakét até ku. Ikah meunyoe bak dakwah ka tem jak sabab na amplop. Meunyoe bak mungkar han ka tem jak sabab keunong tapak. Bèk jak koh-koh ayat Allah kupeugah, meunyoe kon tanyoe beudôh hana soe ureueng laén. Dan jangan kita salahkan ulama dalam hal nyoe. Geutanyoe nyoe teuntara-teuntara Allah di bawah naungan alim ulama. Bah idrop tanyoe, bah ipoh tanyoe, bah geutanyoe nyang berhadapan dengan mungkar, bah geumeudoa lé ulama. Itu tujuannya, Abi. Bukan menjatuhkan maruah mereka. Hana. Beutôi, beutôi. Kalau bohong, kalau bohong, berarti geutanyoe bak posisi amar ma'ruf, tapi hana bak posisi amar nahi mungkar. Betul. Tapi nyan bertahap, mereka. Nyoe contoh lôn peugah. Nyan bertahap talakukan dan harus na strategi. Harus na strategi. Amar ma'ruf mudah, untuk menahi yang mungkar punya strategi, tidak serta-merta, tidak mesti ada strategi. Meuhan jeuet keu jata meukanduan. Makanya nyoe dalam ma'ruf boleh kita berkoar-koar menyerukan kepada yang ma'ruf. Tapi untuk mencegah yang mungkar, kita turun ke lapangan, dia, kita harus punya strategi, harus punya payung hukum. Nyoe contoh lôn peugah, contoh kecil. Uroe nyoe ka Teungku RK, Ilôn lôn tamong lam room-room, lam room-room, ureueng inong, ureueng inong nyang hana pakai jilbab. Lôn tamong kon lé aurat gobnyan. Nyo. Aurat gobnyan, aurat nyan ka kayém lôn eu, ka 20 thon lôn keuluwarga, ka lheueh lôn eu tanyan. Hana hawa ka saban cit. Amal nahi mungkar, kemungkaran dibuka aurat. Karena lôn dapati, lôn dapati dalam ketika lôn jak peutamong lam room-room aneuk inong nyoe, na lôn dapati bahwa awak nyoe hana jiteupeue buka aurat bak media nyoe adalah kemungkaran. Watèe lôn typing, alangkah indahnya, jadi deungoe lé, deungoe babeh lé. Alangkah indahnya wanita muslimah menggunakan hijab saat melakukan live dan sebagainya. Bayangkan bahasa-bahasa yang tidak han teupeh perasaan. Abi, Abi, nyan kon mualaf nyan. Inong-inong nyang neupeugah hana jiteupeue nyan kon mualaf, kon Cina teuma Islam awak nyan. Bak mai kon mualaf. Kan, meunoe lôn peugah, nan teupeu seuôt, nan teupeu seuôt nyang keuneuk peugah lé lôn, nan teupeu seuôt. Abi, lôn di rumoh. Ilôn hana lôn buka ulèe di saat lôn teubiet u luwa. Abi, lôn di doa lôn teubiet u luwa, teubiet u luwa gampông lôn hana lôn hana pernah lôn teuha ulèe. Nyan dum nan pemahaman agama si meutuwah generasi muda Islam lahé bak Aceh bak ureueng Islam. Uroe nyoe kiban taneuk peugah nyang ma'ruf. Dum ureueng turi dia nyang mungkar. Karena ada rasa agama bacut. Tatamong lam room-room, lam room-room nyoe, room-room nyoe, tapeugah, lôn doi patéh. Beuklam dan malam baroe lôn Teungku Saipul lôn seumeubeuet. Lôn seumeubeuet lam room aneuk inong nyang hana toh peugah takot jeuet fitnah teuh. Lôn kon seumeubeuet buka kitab, kon seumeubeuet buka kitab, tapi menjelaskan pemahaman-pemahaman agama keu ureueng nyan. Nyo, nyo, nyo. Tapi sampai uroe nyoe, ban lôn teungoh meunoe na keudapatan hana pakai jilbab. Lôn tamong lôn, "Abi, Abi, lôn lakèe meu'ah Abi, carek jilbab pakai." Padahai ieu nan lôn hana lôn typing sapeue. Nyo. Nyan keuh metode nyang talakukan uroe nyoe. Sebahagian gurèe seumeubeuet aju, kamoe menyusup dalam segala room-room nyang bahkan kamoe pernah ikheun, watèe menyusup nyan na nyang iblok mu. Na nyang yue yak neupupah i rumoh ilèe. Macam lah. Abi, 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 Abu Laôt na pernah Abi tham tiga? Ka lheueh. Abu Laôt pernah peuék lôn bak room. Nyo. Abu Laôt ikeue lôn meusigoe, sijeuem siteungoh ngon lôn, meusigoe hana geuteumeuseueb. Nyo. Meusigoe hana geuteumeunak. Abi kiban neupeugah Abi, kadang hana neupeugah sapeue, hana geuseueb. Hana. Nyang lôn sampaikan cit hal-hal kebaikan, bèk lagèe nyang ingin sampaikan lé droeneuh cit, pun cerita teuma. Nyo, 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 nyo. Ilôn, nyoe lôn lakèe meu'ah Teungku RK kan. Ilôn malam nyan Oke, na trok WA lôn bak droeneuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lôn seuôt lôn teuh beungoh, lôn tanyong pat posisi hana neubalah lé, lôn telepon hana mangkat lé. Ilôn kan, malam nyan laju tiba, "Ya Allah, pakon lagèe nyoe kan?" Jeuet keu, bukan salah paham lôn kan, nyang dimaksud kan, lé Teungku RK mungkin salah bak lôn pahami. Sehingga pernah keu latah lôn. Ilôn kan bak lôn kalon Teungku RK, lôn hana meulumpah langsung lôn Teungku RK. Lôn kalon Teungku RK bak foto profil WA ngon Abu. Kira lôn malam nyan alah ka jula malam, seandai jih mantong awai lôn telepon Tuamat. Karena Tuamat saboh beuet ngon lôn lam noe, saboh glah. Ngon Tuamat. Han patéh tanyong bak nyan. Lôn neuk telepon ngon nyan, keuneuk tanyong soe droeneuh, pakon meunan droeneuh. Keuneuk tanyong bak nyan. Ya, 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 ya. Jadi nyoe lôn lakèe meu'ah bak that. Ya, ya, alhamdulillah. Jadi, nyoe mudah-mudahan nyoe pertemuan nyoe keujroh. Jadi, uroe nyoe kan taduka-duka pikiran, kan taluruskan persoalan. Jadi, keudroeneuh pun bèk na cician dan magian lé. Uroe nyoe kan hanjeuet tadeungoe pih. Tapi kamoe tetap nyang ureueng droeneuh ngon kamoe nyoe sama. Sama-sama meukupiah walaupun leubeh-leubeh droeneuh. Nah. Ileumèe cit ka leubeh keunan, Abi ai. Tanyoe cit nyang rimung-rimung nyoe cit hana ileumèe. Nyang keu nyang maksud kan, uroe nyoe dah jeuet neuklarifikasi persoalan nyoe beujroh, beugöt harapan kamoe. Ilôn alhamdulillah, Abi kan. Jadi dari phon bunoe meupeugah live nyan ka lheueh mandum ka lheueh lôn jelaskan sedetil-detil mungkin, bahkan na harapan-harapan, bahkan hinan na bacut saran kepada bandum gurèe-gurèe geutanyoe, yaitu ngon saboh kalimat, korbankanlah hidupmu untuk menompang agama Allah Jangan sesekali memakai agama Allah untuk menopang kehidupan geutanyoe kan. Jadi dalam hal penyampaian amar ma'ruf silakan, meunan cit dalam watèe na mungkar singoh. Cuma Nabi dak jeuet meunoe. Bèk nyoe hai lôn. Hana jiteupeue mungkar. Bèk. Ya, nyang namun pih tanyoe pih hana serta-merta laju-laju tabrak awak nyoe tajak poh kon. Ya, tanyoe na metode droe teuh. Nyang harapan lôn, gurèe-gurèe nyang ka geutem serukan ma'ruf bak TikTok di segala media, ya, maulah bersama-sama geutanyoe mandum untuk tacegah kemungkaran. Dan meunyoe na gurèe-gurèe uroe nyoe bèk terpancing. Na gurèe-gurèe watèe geuseumeubeuet tanyong lé ureueng jiteupeue, hai masyarakat. Hai saja ipulok bahasa. Geutanyoe bèk terpancing, geutanyoe gurèe, beuprofesional lah. Na nyang tanyong kiban teungku huköm seumeubeuet bak TikTok. Ijih media nyoe tagunakan. Nyang itanyong TikTok keupeue tapeugah media. Jadi hana peue, hana kooperatif. Jadi watèe kalon lé gob kan hana galak bicara. Yo. Teungku, ada peugah bahagian dari beutôi. Kan? Yo. Ketika geutanyoe tasebut media, TikTok adalah satu media. Yo. TikTok nyan media. Jadi ketika ureueng geupeugah menyangkut dengan media, TikTok nyan media. Ka beutôi, maksud jih meunoe. Media sosial. Beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi. Media sosial. Pakon dalam penyampaian, ulôn cuman ngon kalimat sareh laju lôn ucapkan, yaitu TikTok, tidak menyampaikan media. Karena meunoe, bagi hemat lôn, watèe lôn simak perkembangan-perkembangan media-media sosial, itu leubeh meujahanam TikTok. Maka adak meujeuet ilôn nyang keu TikTok nyan icah lôn. Meunyoe berbicara igob itanyong kiban huköm seumeubeuet bak TikTok, maksud jih, bèk tapeugah media. Bèk icah keu TikTok. Tapi beuicah ureueng nyang peubuet maksiat lam TikTok keu maksiat, kon keu ureueng maksiat beuh. Sabab maksiat, bencilah maksiat, sayangi pelakunya. Keu buet maksiat tabenci, tapi keu ureueng peubuet maksiat tarangkul, tasayangi, dia kembali kepada kebaikan. Uroe nyoe awaknyan ka item beuet. Teungku RK, awaknyan ka item beuet. Uroe nyoe alah. Kenal dengan pendekatan-pendekatan yang gét. Abi, bacut Abi. Nyoe, bacut Abi, nyoe lôn lakèe meu'ah kadang kurang sopan bahasa lôn. Cuma nyoe mangat jeulaih bahasa. Lôn hormat takzim keu Abi. Maksud lôn meunoe, di awak nyang beuet-beuet nyan, maksud jih neupeugah cit, maksud malam nyoe ibeuet, malam singoh bèk Bukit Punggong ijih ateueh tanyoe. Ipeugah siaran live droe, ka ipeugah nèk, nyang inoe ikot. Nyan siap, nyan siap, insya Allah. Insya Allah. Lagèe ulok-ulok, ilôn terima Abi. Hambo jua Abi, ilôn sekarang kan TikTok ilôn hana, snap video hana.